Hej igen. Ilisoorsimagunarakku kalassillunga aatsaat aallarteqqippara. Google Plus sukkummaa nassaarigiga. Aajuna. Ugguuna. Sådan. Taava YouTube, Facebookikkut. Aha. Linkimik nutaamik nassiussivunga. Taava suli isertoqaqqinngitsoq takusinnaavara. Taava YouTube kontoqanngitsut aamma una atorsinnaasaa ikkutilerpara. Massakkut allaffigeqattaarpakka linki nutaa ikkullugu. Ataaseq utereerpoq, torrak. Nutaamik linkimik ikkussivunga. Tatsalalam. Taava. Qanormaa. Kommentarimmik sukkut takusarput. YouTube-ikkut. Taava linki ikkukkukku. Sådan. Taava imminut isigitaa. Kommenteeriisinnaatikkunanngikkiga immaqa. Aajuna. YouTube-ikkut. Indstillingikkut aaqqippasikkaluarpara live halløjsa taavami tasuna aamma tuugassaasimanerpa unikkaluarami, ja, unittooraluarama kalassisimagunarama. Inuit marlunngoqqareerput. Nipaarupparaliaasi uterreqqattussaq takusinnaavara. Kommentari, immaqaluunniit una nipaarutiinnarukku. Sådan, taava unnippaqqillugu. Taava Google Plusi toorlugu imaattorsimagussi akuereriarlugu nuisinnaagunaraluarpusi. Taanna linki normu 2-talik, Miss Dalager Live 2. Taava uanga takusinnaajunnaarpara Gmailera eqqaamannginnakku. Ajoqaaq. Taava profilera takusinnaaviuk Paninnguaq? Takusinnaannginnakkit, taamaallaat allaqqammi fem seere tassa allamillu allaqqasoqarnani. Massakkut arfinillinngorput. Taava inviterersinnaavakka misilillugu atit allallu Paninnguaq. Aana. Invitererlugu misilippara Paninnguaq. Taava. Ane Maria Krim, ilumut unitsikkakkuuna kalassisimagunarama, qanormaa. Toortuisaqattaarama ilinniarlugu unitsissimagunaratta aallaqqaataaniiginnariga. Malugilerpara oqalukkaangama imaattorujuullunga. Sådan. Emnisætsin tulliani imaattussooq. Misilissuara kananngaanniit ima toqqaannartumik ukkuunaartitsinnaanerlu. Aamma ajorpoq. Uulin, linke. Delingara linke tullia ataaniittoq misilissinnaavat. Hallo. Hallo. Nuisoqariasaarpoq. Hallo. Hallo. Sofia Qaanaaminngaanniit. Goddag. Kammagilerpaasara. Goddag. Sofia Qaanaamiit atereerpaluppat. Sofia Jensen. Qaanaamiinnikuuvunga. Naamik, ila. 95-imi. Aviaajakkut, Qaaqqutsiakkut, aningaakkuugunarpoq atuaqatiginikuuakka. Ai. Alutornaq. Qassinik ukioqarpit illit? Ai, imaluunniit 21. Qassinik taavit? 92-ernisaavunga. Aa, nukannga taava peqatigivat. Taava immaqa uanga takusimassanngilakkit meeqqat mikinerit takunikuunnginnakkit. Qaanaarmiutuinnaq oqaluleraluarnikuuvunga, suli paasisinnaavunga kisianni massakkut kutattutut immaqa oqaluttarpoq. Maanimiinnikuugassi. Tassa ukioq ataaseq qaammatillu marluk uanga tappavani najugaqarnikuuvunga. Aa. Nueriataartunga asataq. Aa, qanoq soorlu, qanoq iliorpit? Taanna tiilersimasaq tuuinnarpara. Aa. Siulliukkakka Google Plus ilimanarami tassuuna nuisoqarsinnaasoq, taamaammat taanna siulliuppara YouTubemi kontoqarnani YouTubertalik taanna isiginnaaginnarsinnaarpasikkami. Qaanaaq silaa qanoq ippa? Ippassaq apigatta suli nittaallattaavoq. Aa. Assa sumiorpaluppinnuna? Assut. Assut isulissaannillattaasarnikuugama socialhjælperitut, socialassistentitut ilinniarni. Aa, aa. Eqqaamasara siulleq Qaanaami nooqqammerlunga, nukappiaqqat annersittaaraminga. Taava isigigaminga assorujussuaq. Taava immaqa ataatassama pullap imaattuleriallarpaa: Naameertorputit. Qanoq. Qaanaarmiutut ilikkagara siulleq. Naamik makitaasut usarneq. Aa, makitaasut ila ima taanna hjemmeside atorlugu makitsinertut assiguinnarami ima. Pappilianik atuivallaannginnerussagami taanna atortarakku. Kisianni ima, qanormaa, allattorakku inatsisai 48 tiimiugunarpoq periarfissarivaa allaffiginissaanut adressertik tunniussinnaaniassagatta, taava 48 tiimit qaangiupput suli akisimanngippata, nutaamik makitseqqissuunga, taamaammat suli piinngilakka taakku, imaattornikuusakka nalunarpillugit. Kisianni ima, allani. Aa, hallo. Aa, aamma aajuna, aa. Allattorakku. Qattakku iluatsittaalerpoq. Allaffiginissaanut adressertik. Isigisakka qaleriikkami aqqilaariarput. Taava 48 tiimit qaangiupput suli akisimanngippata. Nutaamik makitseqqissuunga, taamaammat suli piinngilakka taakku, ima. Aaqqinnguna. Taakku iluatsittaalerpoq, qujanarpoq. Aatsaat maluginiarpara tulleriiaalluta oqaluleraangat nuisaqattaartarluta. Ja. Qaa aamma Argentinavinngaanniit qaa aamma nuisarlutit taanna. Kommentarit. Nej. Uliinannguaq ajutooqqavaa aamma. Iluatseqqava? Paninnguaq. Assut isigisakka kisianni allanngoqattaarami paatsiveerutigisuttunga uanga. Iluatsinniasaaminga una tappikani qulaatungaani uploadi saniani indstillingi. Qanuunarpa iserfigisajoorlunga iluatsippara naggataatigut installereqattaarlunga uanga. Uanga ima aallartinnialerakku una tuugassaqarama opret en live begivenhed. Taava toorakku una downloadeqqaartariaqarpat taava ila uannut ajornanngitsuaqqamik toortaarusaaginnarlugu malinnaaginnarlugu iluatsinnikuuakka taamaammat nalunarami allanut ilaallunga iluamik ataasiaannaammik misilinnikuugakku, taamaammat ilissitulli immaqa nalorsartigigama uanga ajornannginnaarnikuuakka una imaaleqqaassuat, okay. Taava massakkut imaalissuutit, okay. Nalunarnermumi aamma atortarnagu YouTube-i. Paasiniarsareqqaarisaarlugu immaqa marluk installereqqaarpakka aatsaannguaq isinnissaanut. Immaqa mobilikkut ajornannginnerusimavoq. Immaqa. Oo, nuann' takullusi imaallu. Ilaanni misigisimasara ila videoliortarpara sapaatip akunneri tamangajaasa. Taava misigisimasarama ilaanni oqaluussakka nalullugit taakkulu nalunngitsorujuullugit massakkut eqqarsarlunga naa misilinniarpara toqqaannartumik, taarusunngikkiga aallakaatitsillugu qanoq taasarpaat toqqaannartumik. Oqaluullunga. Toqqaannartumik broadcasterluni kalaallisut taanna oqaaseqannginnami. Oqaluttoqarna, qanoruna paarlakaattartut assit, assisi paarlaateqattaaginnaavikkami paatsiveerutilerpunga kiisa. Oqalukkaangama, taava uanga oqalukkuma assera nuissoq, ilissi oqalullusi nipiliulerusi taava ilissi nuissoq. Uanga aqunngilakka. Aa, soorlu Aamma aajuna. Ataani. Ilannguttoqarpoq, aa. Paarlakaajaatigaarmata suna isigissallugu nalulerpara. Tassa nipiliortoq, angisuunngortittaramiuk uanga aqussinnaannginnakku taannartaa, taamaammat naluara qanoq ilissallugu. Imannak nipiliulaalerpat, nipiliortut uani inississoq angininngorluni. Qaa, arlaat oqaluttut. Soorlu aamma uani toqqaannarnerugami, iluarnerusoq eqqarsaatinik maluginiarakku ilaanni qassit sekundiunerput kingusinnerusoq. Taava uani toqqaannartumik oqaluussinnaarpasippat. Qanoq amerlatigisut maannakkut isersimappat? Massakkut isersimasut pingasut, taava immaqa ilissiinnaasimasoq. Aa, taannguaq quliusaqattaaraluarami aqqanillit. Aa. Aa, immaqami una isiginnaannginnartoq taava kisianni assitaqannginnami assitallit kisimik nuisannguatsiarput. Aa. Taamaariasaarsinnaavoq uanga aamma aatsaat misilikkakku ilinniarfigipiloorpara naallioriilillu. Facebookiuna alakkallattaaginnga allattoqarsimanersoq. Ilaasa tassa iluatsinngitsuuinnarunarpaat. Aa, eqquissunnukku sorlermut ikkunnikuuvutit? Suna? Eqquisut. Eqquisut ugguuna taaginnarnikuuakka, Facebookimi inatseqarami, eqquisut atii tassuuna nuiseqqusaannginnami naak allat ikattorujuit taamanna allattaraluartut una eqquivoq, una eqquivoq. Kisianni Facebook inatsisaat malillugit taamaalioqqusaannginnami uanga ernumagisorujussuuara taamaalluni Facebook misissuileruni pisarisussaagaminnga taavalu quppernera sletterlugu. Taamaaliorusunnginnami ila taanna nutaamik ujaaseqqaarlutik atia allanngoqqaarlugu uanga taamaaliorusunnginnami taamaammat inatsisaat malittorujussuuakka. YouTubemili inatseqanngitsorujussuulluni qanoq eqquiniaasitsisinnaalluta arlaannik pisinnaalluta taamaammat YouTubekkut eqqaajuaannarpakka ajugaasut. Eqquivoq, una eqquivoq. Ha? Nipaai uanga qaleriisittoq. Imminut una haartoq. Ima, ima. Aningallalaalerpunga Katerna iseqqissuunga. Ii. Immiussaarfigatta takussuisiuk tukattorujuk. Aa. Takanunnissuunga. Imaassinnaavoq kipisaartuuqattaalersoq trådløse inimiikkami. Aamma. Aammaluunniit tarrilluni. Nueqqilerunnaarsivoq. Aa, nuivoq. Aajuna. Igalaap saavani massakkut qulliineq una atortarpara qullertut igalaaq taava kisianni ippassaq aamma torersiimilaartoq ineralaraanguumik kisoralaannguulluni. Maani attavilunnarinermut oqarpasippaa. Ajuaqqipallaannarpunga. Kipisaqattaarninngorpoq. Angutaatinik pinnersarmanga. Naak killorakku illariilillunga. Taava inimi. Aa, maani uaneqqissaaq killorakku angutaatigalu innariartoreerluni. Naammassigakku suli eqqumasoq. Naak takorusuppiuk? Qaa, taannaqalu marluulluta ilaanni pausertariaqarlugu illaqqaarluta. Nuann', isiginnaarlugu nuann'. Illarnakkuloqaaq, ilimagisanni illarnarnaaqaaq. Takuneqavissorpoq aamma Miss Dala Beautymi 1000 missaa rekordiugaluarami. 1000 ataatilaarlugu taanna ippassaq 2000 angoqqaat takunnissimasut. Kukka. Allattoqarsimanersoq takoqqilaartaa. Aani Maria suli nalornisorujussuuvoq. Facebookimiippoq, linki ilinera. Aajuna toqqaannartoq kipisoorsimagakku nutaaq taanna toorlugu Google Plus-ertalik tassani iluatsissinnaagunarpat. Iliuusereqqusaa mobiilippi imaluunniit browserippi computerippilluunniit iliuuseriinnarlugit taama paasivara. Kipisaqattaarpunga assorujuk ila. Nuannaarnngitsoq. Aa, uanga imminut isigiunnaartaarama. Aa. Assiinnara nuisarluni. Nujarluppunga assorujuk. Nujakka aamma qanga ila Miss Dalager Beautymiittaleramali uangaasaraluarlunga kisianni eqqarsartarama arnarpalussuseq pivara nujakka takisuujusariaqarput. Taava tallisinniapiloorluta takisoorujussuanngorama uanga naalliunnaralugit taamani takitigisumik nujaqarlunga nujakka naaliseqqeriasaarakkit nujaqarneq naatsunik nalulersimallunga aamma aaqqinnissaa nalulerlugit, ajunngilaq taamaanniarli. Aallaqqaataani nujakkami takisuut ilikkakannerakkit ilingasarlugit. Kisiannilu misigisimallunga qileqqanerusarlugit. Piffissartornartarnermi ilingasarnissaa taavalu nujakka allarummi allartilaariarlugit nammineq panertikkaangakkit silaannarmik 4 timer missaa utaqqeqqaartarlugit taavalu issiuaq saperlugu immaqa qanoq nillinartariarama utaqqerusunnanga taamarsuaq taamaammat nujakka naatsunnguinnarpakka niaqunngusarunnaarlungalu utaqqipiluussaarpunga nujakka panernissaannik. Kommenteriisaarfiginukkut alakkallattaanngikka. Ane Marie ima aamma paninnguaq ilanngunnaveerpoq. Paninnguup ilitsersuusiariva imaluunniit allattorpaa qanoq iliussanersusi Paninnguup Rafaelsen, Paninnguup Corneliussen aamma ilanngunnaveerpoq. Aa, qanoq ajorsi. Nalunngisanni ilisimasanni aatsaavissuaq ima taamani takusaqarpunga uanga ataatsikkut imaattorrat. Sofia Aaviki, qanoq kingulia taasarpaat? Sofia. Ja, Aviki. Aviki, aa. Ja. Ilannguteqqippoq. Ajornanngissisimavummi. Immaqa taanna downloadernissaa imaat ajornartikkunara. Ilaasa. Paninnguaq uagutsinnut, imaluunniit Paninnguaq Corneliussen uagutsinnukarniarit misilissuarput. Suli isiginnaaruit. Paninnguaq angutaatima najarinngamiuk. Aa. Kisianni suli isiginnaarnersoq naluara kikkorpiaq isiginnaarnersoq takusinnaanngilakka taamaallaat uku nuisasut, taakku kisimik takusinnaavakka. Manumiina aamma ilannguppoq, tikilluarit. Suminngaanniit aamma? Ilumoortumik Nuumminngaanneerpoq. Argentinamiitsinnut massakkut ila? Ja. Kiassiorpalaarputit. Kiappallaannginnerarakkit. Ilissittut atisaqarpoq. Uanga aasarsiortuusiinnartarpunga immaqami Uummannamiikkama juullikkut ila, seqinnerneq ajorami. Taava Immaqa ukiut 11 Uummannamiinnikuunnginnama ukiukkut. Immaqa takunnaassutigaara taanna ukiup takunersua, taartarnera takunersua taanna tupaallaqqissutigigunarpara. Uanga ilannguteqqikkumaarpunga suli tassaniissagussiuk. Yes. Ila. Qujan takkukkavit angumereqqissanngikkutsigit. Aa. Qujan ilaasinnaagama. Yes. Bye. Bye. Kommentarinut alakkaqqillataagikkit. Tulliani sulerisinnaavunga. Aamma Randi Egede bloggertartoq ilanngussimavoq. Randi, tikilluarit. Ukkuuna assitakkuunngitsoq isiginnaarluni kisianni nalunaarpoq. Aarhusiminngaanneerpoq Randi. Qangami tiilerpara. Bloggersimasoq. Suut nunatsinni nassiussisarnersoq. Uanga eqqarsartarama maani Nuummiippunga, taava isiginnaartartuma aamma assinganik pisinnaaniassagama ornigulluta malugalugu attorlugu takullugu qanoq iliorlutilluunniit. Taava sunaana nueriasaartoq. Taamaammat maani pisiniarsarisarpunga, qanormaa. Ajornannginnerpaamik bestillinaveersaarlunga. Siullermik pisiniartarfiginerpaavara eBay-imiikkama pilerigisartakkakka tamarmik. Taavalu maani Nuumminngaanniit aamma akikinneralaarsuusarlutik nunatsinni pinnersaatit akisusarput tunigaangamikkit 38 procentia afgiftiusarami taamaammat akikitsuararsuutissinnaaneq ajorpaa tamanna pillugu. Taamaammat ilaanni aamma tikittooraangatta pinnersaatinik tolderi takusimagunikku, 38 procentia nalingani akiligassinneqaqqaarlutik aatsaat tiguneqarsinnaasarput. Taava immaqa qinersisoqalerpoq tulliani. Apeqqutigalugu soorlu 38 procentiani akiliissasoq. Soormi 10 procentiinnaq. Aviaaja Torrini iserpallappoq, Aviaaja Torrini pilluarit, YouTubemi eqqugassat eqqornikuuatit, Facebookimi eqquisuuvoq Mari H. Nielsen. Nuannaangaarluni immaqa allat takulissuarput. Aa, Ane Marie ujassuakkit. Naa. Ane Marie. Taanna. Maria. Maria imaluunniit Marie, Marie. Marie. Nassaarinngilaat. Haa, eqquisivalluni paasivaa Aviaja Thorén ima allaffigisinnaasooruma ima adressit nassiutissagaluarpakka Nuummiipputit immaqa usi ilaa. Sumut tunniussinnaanerikka imaattussagaluarputit. Ima Aviaja maanngaanniit aamma ilikkarnikuuakka, isiginnaartartut nalunnginnakku taavalu makeup artistertoqaraangat aamma takkuttarluni. Taava ilisarernikuuara, illoqarfimmi naapikkaangakku ilassilaartarlugu. Taavalu eqquiniaasitsinermi ullut tamangajaviisa ima ilanngulluni imaattartarnikuugama taava seancea taassuma aamma angisoorujussuugami taava taanna random.org-imut imaattorama, Anne Maria, Anne Mariallia Aviaja ima atsiat nalaaneeqqissaammat taava tassa eqquivoq. Taava. Allaffigitissimanersoq. Assiliisinnaavugut. Taama. Sinaaniittummi uku ukua suut? Sinaaniippasippoq gruppitsiatsit. Nå. Taava aalajangersinnaagassiuk aamma ilissi assimi nuiserusunnersusi, taava sluk kameraaqqagussiuk imaluunniit chatsikkuinnaq imaattorusukkaanni taava tassuunaanna ilanngussinnaallugu. Ivalu Lysgaard misilillugu ujalaaraluassuara. Ivalu. Okay. Lysgaard. Ivalu Lysgaard nassaarisinnaanngilakka immaqa Google Plus-eqarsimanngilatit. Paninnguaq aamma suli Hangout downloadereeraluarlugu kisianni ajornaqaaq aamma YouTubemi kontoqaraluarlunga. Aja. Sukkut allaffigissavakka Facebook inboxikkut ajussanngilaq. Aviaja ajunngilaq tassuuna allaffiginiannga. Paatsiveerutilaarpunga. Kommentarit allat imaattarniartarikkit. Sunaana piliorpalukkaanni. Nå, naapoorpununni pilersorpalut. Uteqattaalaartarunartunut kommentarit Google-ikkut. Nuereernikuullugu nueqqitsiassapput. Nå. Atagu ujaqqikkaluassuakka Ivalu. Ivalu. Ateriviup aamma Ivalu Lysgaardi Googlemi. Google Plusimi. Lysgaard. Nassaarisinnaavit. Ila taakku aamma nassaarinngilara. Ujaqqinnaarput. Qaleriiaaleqaaq. Qanoruna Okay, next one. Aajuna. Ila. Taakku paja. Aqinna. Aamma aalagaagami aaraqataasa. Aista. Ora. Qaqugunnguup tungaanoorpugut usuki. Angutaatiga sulinerani. Maaneerujaarpoq. Arlaannik apeqqutissaqaraluanngilasi sunaluunniit. Iteqqaannerpasinnersaa soorlu pinnersaqqassagaluartoq. Kalaaliuqaqqaarami kalaallisuinnartarnermut Bodil Josefsen allattoq. Kalaallisuinnarmut uagut ilisarnaatigaarput. Paninnguaq, qanoq, Paninnguaq Korneliusseniip. Yderligere funktion nuisikkaanni live-begivenheder ikitassaavoq. Paasinarnerpoq. Immaqalia ila YouTubekkut videoqaruttortoq qanoriliussanerlugu. Naalliorujortoq imaappoq videoqareersoq. Aviaajaan allattoq. Ilaa qujanartoq umeqarneq ajortugut. Halloweenerniarutta. Naamik, umiusalippajuup taannassaassooq. Kananiana makitsisama sorliit imaattussani. Naa. Takusinnaajunnaarsimavakka aasiit. Ima. Toortaasimavunga aasiit. Takusinnaajunnaarlugit qassit isiginnaarnersut. Aa, nuipput. Tallimat isiginnaarput. Argentinamiita nalunaaqutaq assiginerparput. Ima qassinngoqatiginerpaatigut. Immaqaliaq uffa tallimanngulersoq aamma tasamani. Arnaartaq Hansen, massakkut isiginnaaqataavit? Sukkummik kommentarinut tulleriiaakkit. Makeup collection and storage videomik sanassamaarpit, Randi Egede aperisoq. Eqqarsarpunga taakkua Z-palettit naammassigukkit, suli tikittussaagami ataaseq taava eqqarsarpunga taakku naammassigukkit, videoliarissamaarlugit pinnersaatikka qanoq innersoq kisiannili annilaanganarnermik imannak isigineqassanerlunga takoqqusaartunga taakku aajuku perpassuakka taamani eqqarsarusunnginnama uanga misilittaallunga nuannarisarakku perpassuaqarami taavalu imaassinnaasarami ukiukkut iluaangeriarlugit aasakkut iluaangigikkit imaluunniit aasakkut iluaangeriarlugit ukiukkut iluaralugit taamaammat normaalimi immaqa sanilliullugu pigisarparparpassuaqarama, alla YouTubemi taamani akerartorneqartartut takusareerlugit ernumagivara assut aamma taamani asuli nuanniittutut imminut utertissanersoq asuk. Kisianni sanarusukkaluarpara, uangaannaanaviannginnami taamani pinnersaatinik katersisoq. Qaassananngilaq. Nuannertartigisoq. Taava ilaanniu aamma piffissaaleqisarami taavalu massakkut, ullut kingulliit marluugunarpoq pujoqattaarnikuugama videoliorusukkaluarlunga videoliunngitsoorlunga qaamanerit nuanniigisarakkit, ilaanni immaqa qalipaataa eqqortoq nuisinneq ajoramik taakku kikkaliaasi. Taakku qangama amerpakka. Taavalu uanga kukikka imannak qalipaataa piiassallugu nuannarisorujuullugit. Taamaammat ukua iluaraakka piiaruminaatsorujussuugamik ullut qassit piiaruusaarnerpakka. Argentinamiut sisamanngulerpoq. En timemi nikingasimavunga. Kalassingajappara oqarlunga en timemi sukkaleruvoq. Siusinnerusugut uffa. Taava. Invitereqqusaaq. Oqaasissaaleqileriasaarpunga. Misissuerujoortungaana. Bestillinerusarpit? Ha? Sumut bestillinerusarpit? Ima massakkut Makeup Geekinut silaqanngitsorujussuugama makeupgeek.com-ikkut bestillikkajuttorujuuvunga. Taavalu e.l.f.-iminngaanniit aamma bestilliisarnikooqaanga, e.l.f.-iminngaanneersut ikattorujummik misilereernikuuakka. BH Cosmetics aamma bestilliiffigillattaallugu misilillattaalerpara, kisianni ilimagisanni nassiunnera akisulaarnerunermi, eqqarsarpunga Coastal Scents tulliani misilikkusullugu assigiiginnapajaaramik. Taava Urban Decay-kkut aamma bestilliisarpunga, eBay-kkut misilikkaluarakku falskinik nassitsittarama, falskinillu perusunnanga. Taava toqqaannartumik Urban Decay-kkut bestilliisalerpunga, myus.com-i aqqutigalugu, Urban Decay USA-minngaanniit kreditkortit, taamaallaat USA-miittut akuerisinnaagamikku, taavalu nunarsuaq tamakkerlugu nassiussineq ajorluta, taava myus.com-i pisiniussinnaagaminga, kisianni akeqarpoq taamaaliortitsineq 10 dollariugunarpoq. Taavalu USA-mi adresseqartutullusooq nassiutsilluta apuuppata taava adressinni uani nassiutissuaa taanna aqqutigalugu USA-mi pisiniarfiit ikannerpaat pisiffigisinnaavakka, originaliutikkusukkukkit. Akileerusunneruuvunga annertunermik originali pinissaa eqqarsaatigilerullunga. Qanoq nassiunneri akeqakujuttarami taava? Akisulaartorujussuupput, oqimaassusaa apeqqutaasarpoq, MyUS-ip ilumoortumik allat atornikuusanni akisunerupput. Siullermik atoqqaalerakku akeqanngilaq, qanormaa standard pigigakku uanga akeqanngilaq taamanna sananeq, taava kisianni pisiniutsikkuma nassiutsillugulu kingullermik Vice 2 pisiarigakku, qanormaa 100 kroner sinnerlugu pisiniutsinnera nassiunneralu akiliivunga. Taanna immaqa 200 kroningajammi nassiunnera pisiniutsinneralu akiliivunga, saniatigullu pisiakka taakku pinnersaatit akilerlugit, ila taamaammat nassiunnera produktillu akeqqatigiiginnapajaartaartut naammattoornikuuakka. Taavalu siullerpaamik pisigama minus 20 procentertoqartoq Urban Decay-mi, Taava tassani produktit pisiakka nalingi annikinnerup nassiunnera akisunerulluni tassani ilaagami taanna aamma seqqartartarpara, deslikke taanna oqimaakkami taavalu pinnersaatit puua, Book of Shadows piara, New York City-rtalik eqqaamarpianngilara qanittumik puua piiarpara. Taakkua akitsussutigivai taava mikisunnguuppata ilimanarpoq, taamarsuaq akisutiginavianngitsoq. Taava aamma Beauty Bay-kkut bestilliisoqarsinnaasoq nalunngilara. Feel Unique aamma nalunngilara. Taava kisianni beauty boxini allaqqasut soorlu beautyrtaqarpat soorlu nalunnginneruai soorlu ujassanerlugit taamaammat soorlu naammattoortikkusunngikkaanni, Feel Unique-ikkut tamakku ilisimaneqartorujuuvoq atorpallaarusunnut ajorpakka misigisimagama nalunngitsorujuugai aajuku pinnersaaterpassuit ammarlugit nalingi imaattoriarlugu 38 procentia taava akileqqaarlugu aatsaat tigusinnaallugu. Kammangaluuna BH Cosmeticimut qinuniarluta eqqarsaraluaratta. Qangami anaanap ullua tungaanut sorleq immaqa qassikkaartumik amerlanerpaartarsuit 57 procentimik akikillisimasut pisinialeraluaratta nassiunnissarsuaq eqqarsaatigilerlugu pisinngiinnarpugut aamma ilinniartuulluni akisuneq. Akikinnerpaat nassaarinikuusakka pinnersaatinik bestilliingaanni Elfi, massakkut koqqissaajugunarpoq nassiunnera akeqanngilaq kisianni uanga utaqqisarpara Elfimik pisiniarniaraanni minus 40 procenternissaa ilaanni qaammatit pingasut sisamat utaqqeqqaartarpaat taamaalinissaanut. 37 kroneqarpoq, nassiunnera Elfimi, qanorluunniit ikatigigaluarpat taamaammat, akisunertaa toqqanngisaannarpara nunatsinni apuuttarami ullut sisamat arfineq-marluk tamarmik, sukkanerluunniit toqqaraluaraanni assigiinnginnartarmata taava akikinneq toqqartuaannarpara uanga. Juullermi bestilliingatta 50 procenterlugit. Taava tikileriallarami kammamma, pisiarisai paletti aserorsimasut. Taava tassani pakatsingaarami Elfimut qinerusukkunnaaqqasut. Ima, ima nuannaarutiginnginnaratsigit. Ima, ataaseq. Elfimi pitsaasorujuugami, assilisinnarlugit, kundeserviceianut allakkaanni uku imannak apuupput taava ingerlaannaq nassiusseqqittaraluarput. Taava tassani eqqarsaratta immaqa uterteqqaarlugit pissagaat taava sorleq immaqa pisiarigai atuakkatut ilusillit. Taava ataaseq øjenskygge aseruissimagami kisianni plastikkimi qalleqqanerani nakkaasimanani. Taamaatsiinnarlunga pigivaa taava kisianni børsti akikinnertaa taakku qaqortut taakku imanna. Tigummavilli. Pisiai tamarmik imaattoq meqquaraasartai katagaannaavissaq. Uanga qernertortai studiominngaanneersut iluarisorujuuakka. Qaqortortai marlunnik peqarunarpata taakkua uanga ajunngitsorujuupput suli erroraluarlugit ajutuunngilakka kisianni nalunngilakka ilaat ajoqattorujuusartut, kvalitetinik ikerartarami immaqa ullormiit ullormut asuk naluara kisianni misigisartakkakka ila bestilliinikuuvunga immaqa arfineq-marloriarlunga taavalu ilaanni minus 50 procenteriaangatta 400 kroner tungaanut bestilliisarluta ila 800 kroner tungaanut taavalu akikitsunngoreerami ila ikattorujorujorujussuusarlutik. Ikannerpaat, ajorineq ajorpakka aamma, eqqarsaatigisarakku. Nå, uanga una qalipaataa pikkunaanngissavarput imaluunniit qalipaataa ersarippiassanngippat akiliipiloornikuunnginnama produktimut tassungaqqissaaq ataatsimut pikkunaattuussutissara annikinneralaarsuuvoq soorlu assersuutigalugu Diorisiguma qalipaataa pikkunaagalugu ila 400 kroneqarpoq taakku qalipaatit tallimaarannguit. Sanilliutissagaanni taamatut pikkunaattoorfia annikinnerusarpoq e.l.f.-iminngaanniit. Taava kisianni soorunami BH Cosmetics taakku nassiunnera takorluukkanniit akisunerugami pikkunaattuuniaruma pikkunaattoornissara annertuneruvoq tassani aamma nassiunnera akisukujunnermi. Kisianni tassani bestilliigama kukkusoq nassiussimagamikku ooritaa utertippaat. Assiliinnariarlugit aamma kundeservicemut nalunaarutigiinnarlugit ajornannginnerarpara aamma tassani Makeup Geekimi aamma bestilliigama Z-palettit large nassiussimagamikku extra large nassiuttussaallugu taava large tigunikuusara piinnarlugu nutaamik nassippaannga. Ajornannginnerarpara assiliinnarpakka, niugakkit karsitaa atera nuisasoq. Taavalu kvitterinngitaa. Taavalu produktit taakku nuisatiinnarlugit assimik tamarmik taava zoomeraanni allattoqqanerit takusinnaappata. Taava tassani ingerlaannaq akuerisarpaa ajorisaqaraanni. Taakku kisimik. Immaqa uagut. Qanoq? Taamaali assiliinnarsimassagaluarpagut uagut taava aamma aserornikut tikimmata. Aa. Tassa allaffigalugit imaalisooqqavunga qanoq iliussaanga taava allattarpoq qanoq iliorpiassanersoq, assigiinneq ajorpoq pisiniarfimmi qanoq iliorpiassanersoq, uanga ima assiliinnartarpakka uku imaapput, imaapput. Taava nassiullugu taava arlaannik suli piumasaqassaguni uppernarsaataasinnaasumik taava oqassagunarsipput. Uanga ajornannginnaartarpakka soorlu pisiniarfimmi maani pisiguma ajorsimappat, ammareersimappat tigujumanavianngilaq kisianni internettikkut ila nutaamik nassiinnassuatsigit. Internettikkulluunniit iluarinerungajattarpara pisiniassallunga. Ilaanni aamma maani pisiniarfinni ikiortinniarluni pisiniartitsisut sianigisaqartannginnermi. Ajoraluaqaaq taama oqassalluni kisianni uanga eqqarsartarama pinnersaatsinnik tuniniaaniarunik soorlu soqutiginninnerulaassagaluartut soorpiarnersut. Aamma allaffigitittarama ikattorujunnik ikiortikkaluarama, ikiuisoralu sianigisaqarpallaarnani, kukkusumik imaattulerunarmanga naamiiginnarakku una siunnersuutigivaa una imaallunilu qanoq oqigissuiuk illit suna illit siunnersuutigissagaluarpiuk aperitillattaasarpoq taava uanga attorlugit misilinnikuusakka, ajornanngippallu ulloq naallugu atornikuusakka nalunngisakka kisimik siunnersuutiginiarsarinerusarpakka taakkua ajornannginnerusarmata uanga eqqarsaatinni aatsaat takusara siunnersuutiginiarukku, ajornarnerpaasarami. Peqqinnarfigitillunga kiannerummat. Makeup. Makeup onlinemi peerernikuuit? Makeup online, naa. Bestilliffigisartakkakka ikittuarannguugami uanga. Aa. Nuisilikkusuusallugu una. Tatigissanerlugu nalullugu. Imaattorsinnaavusi aamma. Miss Dalager Beauty Facebookikkut, ugguuna ersittukkut aperalusi, taava delertassagaluarpakka, allat misileereersimagunik allassinnaaniassagamik. Uanga takorloortaraluarakku uannuinnaavik pinnani ila soorlu allat, assersuutigalugu, uangamigooq uanga isiginnaartartuuvunga uani taava soorlu Matasimi uku minus taamani procenterput, taamani allattassagaluarpakka kikkunnut tamanut takutitassagakku. Uanga taamani takorloorakku quppernera, ilaanni nipaattorujuusinnaasarami. Taamaammat tassuuna aperiguit delissagaluarpara. Ammatikkusuttorujussuugaluarakku oqalliffissat soorlu allaffissatulluunniit una mascara misilikkakku ajugaagaangaarpoq pissutsigalugu imannak, imannak, imannak allalaarluni ataasinnguarluunniit taava suna qanoq innersoq ilimagisaqakkannereersinnaagatta, tassani Miss Dalager Beauty Facebookimi. Immaqaluunniit aamma videolianni kommentarini allassinnaavusi. Aa, illit taanna iluarisi, pitsaanerartakka uanga iluaagisorujussuara imaakkami, amera panerami, soorlu taamannalluunniit. Manumiinagooq internet qerisaqattaalermat unitsiinnaramiuk. Atuarigaanni. Paninnguaq Korneliussen aamma suliartorniaramiuk ingerlaannarpoq. MAC øjenskygge suut pigaagit, MAC-iminngaanneersut pigisakka ikittuaraapput, Brulé, Omega, Handwritten, Gold Diggeriugunarpoq, suusiusartut assut eqqaamanngilakka. Qalipaataa takuuk eqqaamasinnaavakka kisianni atii ilaanni eqqaamappiarneq ajorakkit. Randi una aperisoq. Taava. Atagu. Sisamat pisiarivakka maani Nuummi tuniniaasoqartut kisianni Wet n Wildiminngaanneersut ulloq taanna aamma pisiamik sunaaffa asseqqiinnaavoq qalipaatit marluk. Aha. Yes. Massakkut suli tallimaavugut. Kommentarit. Paatsiveerunnaarnermik nutartiinnaavittarami uffalu qanganisa nuisareernikut. Naa, ilissi Vloggertalissamaanngilasi. Uagut. Aa. Pilersaaruteqarpoq. Pinnersaatit pigisakka uanga ikinnermut. Aa. Pinnersaatiusariaqanngillat aamma suusinnaappulluunniit. Paninnguaq illimmi? Suna oqaluttuarissanerlugu uanga naluara. Aus. Inuuneq taamaarusaartoq ilinniartuulluni suna oqaluttuassaasimassanerpa. Ilaanni kiserliornaasattarnermi, sualummik videok alla vloggertartut Randi nassaarivara allaffigimmanga. Immaqa, Nivikka aamma, saqqummersillattaasarpoq nuannersorujunni. Taava, YouTubemiit marluinnaat pinnersaatinik tunngasut nalunngilakka. Taava, imaattoq. Marki aamma Danmarkimiikkallarami saqqummersitsikulaartorujussuunikuuvoq, special effects atorsimallugit naatsuaqqanik ima inspirerernartorujunnik, malinnaaffiginikuuara massakkut immaqa suliffeqaleriarami KNR-imi saqqummersitsikulaarunnaarnikuugami akulikitsumik. Taava allat sinneri ilai aallartissimariarlutik ukioq ataaseq sinnerlugu massakkut, immiusseqqissimanatik taamaammat nalunartorujuugami kikkut malissallugit nunatsinninngaanniit. Taavalu aamma, kalaallinut tunngasuusariaqanngilaq imaluunniit kalaallinut saaffiginnittuusariaqanngilaq tuluttut allassinnaagaanni aamma vloggerluniluunniit tuluttut nunatsinni qanoq inooriaaseqarnersugut aamma eqqartorneqarsinnaavoq tassani saaffigisassat ikannerujorujuupput. Taavalu inuppassuit soqutiginnittorujorujussuullutik Kalaallit Nunaanni ima, YouTube-kanalera siullerpaaq ukiut sisamat qaangiupput saqqummersinnikuusara tassani ima 160.000 takuneqarnikuupput videoliakka 18-iinnaagunarpoq qaammammut 4000 takuneqartuaannartut naak nutaamik iliserpianngisaannaavikkaluarlunga nunarput soqutigineqartorujussuuvoq taamaammat uanga amigaateqartarama soorlu nunatsinni, KNR-ikkuunngikkaluarlutik nunarput sassartinniarneq ajorama soorlu taamani uanga nammineerlunga eqqarsartarama. Taava, eqqarsaatigiinnarnagu soormi nammineq suliniuteqaruma, annertoorujusariaqanngilaq torraanerpaajusariaqanngilaq kisianni, tunniussisinnaaguma, naammagalugu. Taamaammat, taamani eqqarsartariaaseqarama nammineerlunga suliniuteqartarpunga, eqqarsaatigiinnarnagit. Imaluunniit allat utaqqiinnarnagit susoqarnissaa taava, utaqqiinnaraluaruma, imaassinnaavoq utoqqalisuunngilaq kiissut. Taamaammat nammineq suliniuteqapallattarpunga eqqarsaateqaleraangat ilaanni ajornartorujuusarpoq, niuernermik ilinniarfimminngaanneersoq aamma apersortaarnikuuakka nunatsinni, suna nuannarinerlugu, takutikkusuullugu qanoq nunarsuarmioqataanerpoq annertutiginersoq eqqarsartarama ila, nunarput reklamerneqartarami tamatigut, ammiinnarnik atortugut illuikkianik illoqartugut. Taava takorloortaramitigut ila internetteqanngitsugut, mobileqanngitsugut, qangatut inuusugut. Taava taanna eqqarsartariaaseq allanngortikkusullugu Saqqummersitsisarpunga uanga. Oqaasissaalu qinaasassiaattarpoq aammami sivitsulerami ila. Ila. Qaqugu pinerpoq misileqqikkumaarpara tulliani iluamik eqqarsaatigilluarnerullugu suna eqqartorsinnaanerlugu allattuikanneriarlungaluunniit, ajornanngippat trådløseri ikua qalliseriarlugu ima kanani pinnersartarfinniinniarsarissuunga taava. Ila. Imaallaat aamma qanoq pisoqartarnersoq ilikkakannerpara suullu ilimagissanerlugit. Suu, taama tulliani aamma ikannerussagaluarpunga. Oqallissinnaanerulluta immaqa aamma ilissi eqqarsaatigisaqarussi aamma allallugilluunniit immaqa, qanormaa eqqarsaatigikannertakkasi imaassinnaavoq uanga misilinnikuunngisakka soorlu, Paninnguup misilinnikuugai imaassinnaavoq uanga misilinnikuunngikkikka kisiannilu Sofia apeqqutigigai. Ila soorlu taamani taava ikioqatigeersinnaagatta aamma. Ima uanga eqqarsartarama misilissinnaasakka ikannerpaat tamaasa pisiariortussavakka kisiannilu ila aamma oorissaqartinneq ajorlugit tamaasa, nunatsinnilu, reklamerneq, bloggertartunut tunniussineq ajorami ila, nunatsinni suli nalugatsigu tamakku. Taamaammat aamma uanga imannak qinnorniannginnama, haj, imaaliortarpunga ikiorsinnaavisinga uku misissorusukkaluarlugit. Taamaaliorusunnginnama nammineerluta piumassuseqaleruni nammineq taamaaliorumaarama, nammineq tatiginninngaanniit nammineq taamaaliorumaarama ila. Taamaammat, suna tamaat misilinnikuunngilara, suna tamaat misilikkusukkaluarpara. Eqqarsaatigillattaarumaarpakka qaquguussanersoq taavalu allattuikannerlunga suusinnaanersoq. Taava imaqarluarnerusumik pisinnaavunga massakkut misileriarama, Ilikkakannerpakka suut, forventningerissanerlugit. Apeqqut kingulleq. Arnaannikkut niarpungamigooq, taava illit suna innersuutissagaluarpiuk? Suna? Arlaannikkut pisiniarniarpungamigooq, taava illit suna innersuutissagaluarpinga? Pinnersaatit assigiinngitsut misileqarpallaarsimanngikkukkit, suunersut immaqa paasiinnarusunnerullugit, Elfi ikattorujummik peqarput, aallarterlaanut misiliutigalugu iluartorujuupput, Elfiminngaanniit taava piukkunnartorujuupput. PH Cosmeticsimi aamma qalipaatigissumik misilerusukkui ataatsimoorrattarami aamma tassuuna misilissinnaavutit, misigisimavunga Elfi øjenskyggiutai, akunnannerulaartut PH Cosmeticsiminngaanniit, taamaammat, taakkua siunnersuutigisinnaaneruakka isinut qalipaatit eqqarsaatiginerullugit. Taava kisianni kvalitetit, akitsuneri naluara, ila, suut namminneq nuannarinerlugit apeqqutaarnermi. Soorlu uanga akisuunik uanga Diorimik silaqanngilanga. Taava kisianni, Urban Decay-mik aamma silaqanngilanga, kisianni ila pisiareriaannaanagit aamma Diori aamma nunatsinni nassiussisartut suli nassaarnikuunngilanga ila. Taamaammat nalunartorujuupput taakkua innersuussutiginerpaasarpakka, Akikimmata, assigiinngitsullu ikalaartorujussuullutik misilikkusukkaanni misilinniaannarlugit taakkua aallartiffigalugit pitsaasorujuummata. Pinnersaatit pingasut ualugit. Ija. Elfi, imaattukkut. PayPalikkut akiliisinnaavutit, korti atorlugu, korti sunaluunniit atorsinnaasarput. Akiliuminiillugu. Uanga uffartariaqarpoq. Iteqqaanerpasippallaaqaaq. Oqaasissaaruppasippugut tamaanga killikkallaannassuugut. Suu. Ila. Tullianimut ilikkakannereeriarakku tassa piareersalluaannarumaarpunga eqquisullu. Maaniittortai neriuppunga vloggikkulluunniit takutilaarumaarlugit. Qujan isiginnaarsinnaagassi. Aamma ugguuna nuinngikkaluartoq qujanaq malinnaasimagassi, imaallaat tamatta ilikkagaqarpugut, tulliani misileqqikkumaarpara piareersarluarnerullunga, nalugakku uani qanoq forventningeqassanerlunga, massakkut forventningini peqarnerulaaleriarama neriuppunga tulliani imaqarluarnerujumaartoq. Oqaasissaarutikannerama tamaanga killiinnarpara. Qujanaq. Qujanaq aamma ilissi. Takoqqili. Bye. Bye.